Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps Djesun di december, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularan di awe. Den Telenoticia awe djasabra wor lo ta tumando lugar den e area di Barricadera e ultimo baki den bario pa loke ta trata binti 25, Gobierno di Aruba cu su invitacion p'e comunidad pa trece nan desperdicio. Ademas, Minister Gerlin Cruz a bishita awe Colegio Conrado Coronel como tambe SPO Santa Cruz pa mira con ta brinda educacion na nos hobennan. Tambe DVG cu tips importante pa biaheronan cu ta preparando pa vakantie di fin di aña. Ademas, djasabra ultimo, Comite Olimpico Arubano tabatin nan Asamblea General y nos tin informacion di esaki den nos seccion di deporte. Y den internacional Maria Corina Machado a yega Oslo y a ricibi su premio Nobel di Paz. Recientemente a tuma lugar un conferencia di prensa en conexion cu e ultimo edicion di Baki den Bario pa aña aki, cu lo ta tumando lugar djasabra 13 di december den e area di Barcadera. Prome Minister señor Mike Eman hunto cu Minister di Turismo Wendrick Cecilia den presencia di diferente stakeholders cu a forma parti di e proyecto Baki den Bario 2025 a anuncia e siguiente proyecto pendiente pa 2026 na unda lo tin seis localidad cu bakinan permanente pa ciudadanonan por deshaci di nan desperdicio na un manera mas accesibel. Awe pa nos ta importante tambe pa anuncia cu e Baki den Bario pa locual ta trata final di december lo ta kinan djasabra awo. Nos ta net pabao di Arugas, tin un bunita tereno cu a worde poni disponibel pa organisa e Baki den Bario ariba e caminda di Barcadera kinan net pabao di Arugas, pa cual nos ta invita nos comunidad pa nos por cera aña cu cada un a haya e oportunidad pa hasi alrededor di nan kas limpi, hasi bario limpi, hasi klupnan limpi, hasi skolnan limpi, hasi tur Aruba e isla bunita ku nos ta deseá pa un i tur ku e kalidat di bida. Awe tambe djes aki nos lo ta kanando den e bario di Kiviti kaminda ku nos ta bishitá e pueblo di Kiviti. Ya kaba a hasi Un bishita preliminario, nos sa ku tin hopi deseo den e bario di Kiviti, falta di infrastruktura ainda, entre otro iluminashon i diferente otro temanan ku e siudadanonan di Kiviti ta bai kompartí ku nos djis aki. Nos lo ta den Kiviti tambe huntu ku Selimar, huntu ku City Inspector, huntu ku Gele Koorts Mosquitobestrijding i huntu tambe ku e ministerionan di Turismo, Ministerio di Asuntonan General pa nos por duna atencion tambe na nos ciudadanonan. Ta sumamente importante pasobra esaki ta un otro forma ku nos por aporta na e mihor calidad di bida di nos hendenan, un esfuerso comun pa sirbi e bon comun di nos comunidad y esaki ta algo cu nos ta haci for di e punto di bista ideologico, filosofico di e vision di e gobierno aki y pa cual awe nos ta sumamente contento cu Minister di Turismo Wendrick Cecilia ta compaña nos y por splica tambe con Ministerio di Turismo ta bay tin un rol protagonista den percura pa e seis sitionan. Caminda cu nos ta bay tin bakinan den bario permanente. Awe mainta ta un mainta sumamente special unda cu ta anuncia e ultimo edicion di locual cu ta trata e Baki den Bario. Esaki ta un proyecto cu a inicia riba iniciativa di nos Prome Minister Eman pa organisa diferente posibilidad pa nos comunidad por deshaci di nan desperdicio na momento cu nos a scucha den nos comunidad kico ta e preocupacionnan urgente cu tin. Un di e preocupacionnan cu a resalta t'e hecho cu nos comunidad no tin e posibilidad, sea financiero of e oportunidad pa deshaci di e desperdicio cu a acumula alrededor di nan cas of den nan cura y esaki a crea un circumstancia desagradabel den alrededor di nos hogarnan. Un di e iniciativanan bunita aki di Baki den Bario a inicia ya caba, si mi no ta reta, seis edicion e aña aki a worde organisa den diferente bario. Esaki ta indicativo di locual cu ta e intencion di nos Prome Minister Eman, un gobierno cerca di nos comunidad pa scucha nan preocupacionnan, pero no solamente scucha nan preocupacionnan, pero tuma tuma accion pa resolve problemanan cu nan ta enfrenta diariamente. Y di nos banda, mas cu claro ta mas cu un placer pa por sostene e iniciativa aki, sigur cu diferente stakeholders manera Bureau City Inspector, Selimar, e ta un esfuerzo colectivo, esaki tambe ta refleha e responsabilidad comparti di diferente stakeholdersnan pa nos mantene nos isla bunita, harmonioso, limpi, tur esakinan ta factornan cu ta influencia calidad di bida di nos hendenan y nos kier inverti den eleva calidad di bida di nos hendenan. E ultimo edicion aki ta un oportunidad Laga nos bisa úniko pa komunidat di Aruba, vooral e vesindarionan serka di Barcadera pa por deshasí di nan desperdisio. Esaki ta e último edishon pa e aña aki, manera ku Prome Minister a indiká kaba. E intenshon i e plan pa otro aña 2026 ta pa tin na seis lokashon spesífiko i stratégiko bakinan permanente. Tin un plan kaba ku nos Prome Minister Eman a diseñá i prepará. Nos di parti di nos banda ta preparando e plan finansiero pa por finansiá esaki i otro aña komunidat por konta ariba bakinan permanente den bario. Esaki ta un solushon ku ta yega na e aspekto struktural ku nos kier pa e solushon di desperdisio di nos pais, lokual ku nos komunidat ta pidi p'e tin oportunidat di deshasí di nan desperdisio. E Gobierno di Aruba, Gabinete avp Futuro y sigur Prome Minister Eman ta responde na e necesidad grandi aki cu e proyecto aki. Den un entrevista cu Minister di Husticia señor Arthur Dowers a puntra pa un update riba e situacion di Kia. Manera nos tur sa den e ultimo añanan Kia ta den un estado inhumano. Minister Dowers ta elabora riba e plan cu su ministerio tin pa cu restauracion di Kia. Asina cu pa loke ta e edificio existente nos ta haciendo algun adaptacionnan den e edificio pa nos por percura pa e esnan cu ta deteni den haya un trato mas humano posibel. Tin tin algun ruimtes cu ta wordo awor aki omgebouwd pa garantisa mas lugar di recreo, mas lugar di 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 cu por brinda hendenan un training of algo. Esei ta tumando lugar as we speak. Tambe ta asina ei cu nos tin e parti di e e construccion nobo y esei tin un team ta trahando riba dje na momento aki nan ta conversando cu diferente stakeholders y den e gesprekken ei ta bay determina con e prison di futuro mester zit eruit. Kimen Cuanto facilidad bo ta bay usa, con bo ta bay, con bo ta bay usa e facilidadnan, cuanto cantidad di di detenido bo tin, categoria di detenido, etcetera, etcetera. Y eynan tin algun discusion andando cu si bo ta pone tur e facilidadnan bijvoorbeeld na e prison existente of e prison nobo, of si bo ta bisa bo sa por ta nos mester cambia nos sistema di atende cu cu prison, cu ceramento di hende, etcetera, etcetera. Y e ora e pa determina cuanto cantidad di di cel bo ta bay tin mester. Esei ta un proseso andando, mi tin toevallig gewoon nos ta tin bespreking, dan mi por mira bo no bo no ta bo no ta comprende nada di dje, pero esaki ta por ehempel un di e e plotsnan ku a wòrdu traha kaminda ku ta determiná e diferente servisionan i kon ta repartí e servisionan aki over di e e fasilidat nobo. E manera bo sa e murayanan ta bini abou i nan tin un plan tambe pa Tin temporalmente un struktura pa perkurá pa en todo kaso e kurá di prizon no kai i tambe nos a laga hasi un análisis pa mira si tin lugánan adishonal den prizon na e momento aki ku mester wòrdu tèknikamente afgekeurd. Enton e ta signifiká ku lo ta redusí aun mas e kantidat di sèlnan. Sin embargo nos esei ta den proseso i te na momento aki nos no tin indikashon ku tin un nesesidat agudo pa na e momento aki sera mas sèl. Situacion di adictonan ambulante ta keda crece cada aña, pero Aruba ta keda conoce adictonan ambulante mas hoben. Den un entrevista cu Minister di Husticia, señor Arthur Dowers, ta elabora riba e situacion di adictonan ambulante y si polis tin esaki como nan trabao, e minister ta bisa lo siguiente. Laga mi cuminsa na bisa cu no ta trabao di polis pa tackle adicto riba caya cu no ta haci nada. Pasobra un hende cu no ta. Menor di edad? Menor di edad tampoco, si pasobra polis no sa si bo ta menor di edad ora nan zwak bo ta cana. Sa tin algun hende mi ta mira ta moso bion, no necesariamente ta menor di edad, pero si ta asina ey cu ta un esfuerso di nos tur den veld social di enseñansa, husticia, pa nos yega na un maneho, pasobra cu bo sa cu no tin un maneho, e maneho a wordo des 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 Parata ku ta ta existi antes pa atende ku e adiktonan i prinsipalmente ku bo por a tene un adikto den un instituto kontra su boluntat. Pasobra esei hopi bia ta un instrumento adishonal ku bo mester si bo ke pone òrdu den e pais. Nan a desmantelá henter e sistema i m'a mira bai hopi plaka pa un fundashon. Sin embargo, esei ta un fundashon mi ta komprendé ku ta brinda sèrto servisio, ta brinda tambe servisio ambulantorio òf servisio vrijwillige opname. I e vrijwillige opname no tin problema si. Pa hende ku ke mes ke bai un tratamentu of ora motivá pa buska un tratamentu nunka ta e problema di e komunidat. E problema di e komunidat ta esunnan ku juist no ke hasi nada i ku bo ta papia di dje. Nos tin bista riba e grupo ei i nos tin hopi dolé kabes ku nan. Loke nos ta pidi si komunidat ta pa ora bo ta haña las, ora bo tin bo tin problema ku un adikto semper duna un aangifte of melding na polis. Basta riba esei si nos mira ku a bin sinku, seis Keho riba un hende, nos por bisa boso e persona aki ta formando un peliger pa openbare orde, pa seguridat, i tin modanan ku nos por atendé ku nan. Un di e opstákulonan mas grandi ku nos tin e momentu aki ta ku no tin ningun fasilidat disponibel na e momentu aki ku bo por kita e hendenan aki obligatoriamente kant for di kaminda. Bo por purba den e trayekto strafrechtelijk. E nan manera bo sa nos tin limitashon i djis ku e un adikto si e wòrdu sentensiá pa kometé un krimen lógikamente e ta beland den den kia pero si e no ta si e ta si ta grave sufisiente pero si e no ta algu grave bo no ta logra na na atendé kuné di ningun forma. Nos a purba nos a ya move nan kita nan pa sierto área pero e e solushon mes nos ta trahando mi kolega di Volksgezondheid ta Ta trahando awor aki tambe na un yega na un un task force kaminda ku konhuntamente nos ta bai hasi un análisis di di e situashon. Mi a haña e konsepto esaki mi tin bista ta un deja vu paso mi ta kòrda 30 aña pasá nos a den mesun bo wak e tèks den mesun tèks 30 aña pasá bo ta bisa lugar di nos awor aki ta 30 aña mas leu den duna mihó servisio nos ta bèk na 30 aña pasá kaminda ku trobe no tin niun fasilidat pa brinda servisio. Awe mainta Minister di Enseñansa Sra. Gerlin Croes a bishita dos skol. Aki ta trata di Colegio Conrado Coronel como tambe SPO na Santa Cruz. Lourdes Vries di Colegio Conrado Coronel como tambe Janine Wardlaw di SPO Santa Cruz ta duna un resumen di e bishita di e mandato. Mi nomber ta Lourdes Vries, mi ta kabesante di Kolegio Conrado Coronel. Nos ta un skol basta grandi. Awe mainta nos a tin e honor di risibí bishita di Minister Gerlin Croes. Un bishita ku a bai hopi positivo. Nos por a papia riba diferente puntonan, puntonan di preokupashon, puntonan positivo. Dus nos por bisa, nos por wak bèk riba un bishita hopi hopi positivo. Mi nomber ta Janine Wortlotil, ami ta un di e lidnan di management team di SPO Santa Cruz. Awe nos ta sumamente contento, coleganan, e team, management team, nos ta contento cu bishita, alumnonan claro tambe, nos ta contento cu bishita di Minister Gerlin Croes. Nos a laga Minister wak con den ki situacionnan nos ta, con nos a laga wak nos scol, tambe nos a papia tocante di e challengenan cu nos tin na scol. Asina nos a duna Minister informacionnan pa asina Minister por bay sigui yuda nos cu nos scol SPO Santa Cruz. Y ora nos bolbe DVG ta trece dilanti diferente tips pa esnan cu ta preparando un biahe den exterior. Nos ta bek aki rato. Un otro Pasco llena cu alegria Llamando tur famia y bisia Nos ta uni cu Setar E temporada di fin di aña yega Regala bo felicidad Nos ta uni cu Setar Ay, mira luz ta brilla. Feliz Aña Nobo! Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Den un entrevista cu Juret Cruz di Departamento di DVG a elabora riba diferente tipsnan pa cu e biaheronan mirando cu tin diferente enfermedad ta reaparece na diferente paisnan. Tambe a indica cu den nos region a conoce un aumento drastico di casonan di dengue. Gerard Cruz, comunicatie advisor di Departamento di Salubridad Publico ta elabora mas riba e topico aki. Berdad cu nos ta den temporada di yobida y nos sa cu no solamente den e region aki, na momentonan aki un punto di atencion ta sigur e aumento den casonan di dengue y p'esey nos ta concientisa comunidad riba esaki. No solamente ora bo ta bay biaha tene cuenta cu malesanan transmiti pa sangura, Pero tambe na Aruba mes tambe nos ta den un periodo ora ki unda tin hopi awa y hopi hende ta cuminsa vocifera nan preocupacion pa locual ta sangura. Pero e ta keda tambe na cada un di nos pa pa candrò den nos cas tambe y deshaci di awanan cu ta keda para. Dus pa locual nos keda un rato riba e topico di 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 biahero sigur e e e tipsnan pa biahero ta sigur na momento cu bo ta biaha pa un pais pa ta vigilante kico ta locual ta reina den e pais aki. Dus si bo sa ku tin dengue ta sirkulá den e pais aki, bai ku buska repelente pa bo pa bo hunta bo kurpa òf kana ku pañanan bis manga largu, pia largu. Si bo ta bai ku un pais ku tin gele koorts, chèk bo vakuna di gele koorts. Bo por haya esaki pa 31 florin na Departamento di Salud Públiko. Vakuna di gele koorts ta un bia pa den bo bida bo ta tum'el i bo ta keda pa semper ku e buki gele i bo no mester tum'é mas. Si bo ta bai paisnan ku un konseho sigur ta pa evita di kome kumindanan riba kaya, manera ta yama nan street foods, òf kome tambe si bo ta kome den un restaurant kome kumindanan ku ta bon kushiná i na i na den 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 restaurantnan unda ku bo ta wak ku ta parse di ta higiéniko, no un lugá kualkier lugá. Pues esakinan por kondusí ku bo por kome kualkier mikrobio òf kualkier virus ku por hasi bo malu duna bo diaré, sakamentu. Dus Esaki nan ta consehonan sigur hopi importante, bebe awa di boter, no ta tur pais ta dispone di e awa cu anos tin na Aruba, dus bebe preferiblemente awa di boter. Y manera mi a bisa esey ta algun tips cu nos tin pa pa e biaheronan sigur, si bo ta bay un pais cu tin malaria, percura pa bo tin bo pildo di di malaria, ki men sea proactivo, check unda bo ta bay, kico ta e e malesanan cu ta cu tin di e pais ey cu akinan nos no tin. i protehá bo mes. Kua ta e mihó manera pa haña informashon di e paisnan na e momentu aki? Via bosonan òf tin plataformanan ku hende por usa? Bo por yama nos. Bo por yama nos na 522 42 sero sero. Bo ta pidi pa Departamento di Malesanan Infeksioso i nan por konsehá bo unda bo ta bai i kiko ta nan ta rekomendá pa bo tuma. Pero tambe oyendia nos ta nos tin un internet basta sofistiká ku bo por bo por hasi bo informashon bo mes. Dus basikamente kada biahero ku ta bai no ta importa e destino tene kuenta riba tipsnan di kaso di biaha. Sigur sigur unda bo ta bai check kiko ta e malesnan ku ta sirkulá kiko ta e risikonan pa bo i proteha bo mes. Aruba tin un delegacion actualmente na Hulanda cu a forma parti na e Inter-Expo. Durante esaki, Ministers di Finanzas di Aruba Sr. Geoffrey Wever hunto cu representante di CAFT a haci un presentacion hunto. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu lider di fraccion PPA, Sr. Edward Pieters, cu ta expresa su opinion riba e presentacion pero tambe e ley di Rijkswet. Mi no ta comprende con Aruba den cuadro di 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 un minister actual a bay papia hunto cu un organo di CFT bay duna un presentacion. E ta parce cu señor Wever a presta su mes a presta su mes di bay bende CFT na tur e islanan den Caribe. Asina anos komo frakshon di PPA ta katalog'é. Anto pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra na sierto momento nos no por pensa otro, nan a duna un bon presentashon, dus di kua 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 sinkronisashon entre nan, ke men aki nos ta wak un minister a bira e salesman di CFT. Señor Wever a gaba, a gaba con Aruba ta saliendo fo'i su debe, con nos ta bahando nos debenan externo, con e debe tabata ta na 127% den tempo di pandemia, anto despues cu awor aki nos a bah'é na 60%, cu nos tin surplus caba For di varios aña, añanan ku nos tin surplus, anto riba 1% manera ku ta stipulá di LAFT, ke men i ekonomia ta drai bon, ekonomia a krese, anto el a duna un bon presentashon, duna tur e informashonnan aki, pa despues bisa anto na final nos mester bai bin ku un Rijkswet pa pa por bin ku un maneho duradero na Aruba. Wèl, e kos ki niun hende no por a kere. Minister di di Kòrsou ku tabata einan a hisa su man, anto el a bisa, Si mi por duna un konseho na Aruba, legu mai e kuestion di Rijkswet ei. Pasobra bo ta hinka bo kurpa den un kamisa di onse baras i bo no ta sali fo'i dje mas. Ya, anto anos komo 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 delegashon di Aruba nos a sinta i nan wak kon e otro islanan, den e kaso ki Kòrsou a lanta para bisa minister, mi ta duna bo un konseho pa lebo mai e kos ei, lebo mai e Rijkswet. I no por komprondé ku si Aruba ta bayendo asina bon, pakiko bo tin ku bai hinka bo kurpa den un Rijkswet? Niun hende no por a comprende koe gobierno aki, y mi ta bis'é Minister Wever y Minister Eman kier hinca nos den un Rijkswet, sali cana mane cangreu. En bes di nos bay padilanti, nos ke horca nos mes. Presente tambe na Hulanda ta parlamentario Edgar Vrolijk ku durante su estadia na Hulanda a bishita diferente instansia. Un di puntonan importante den su agenda ta ta e bishita na Eerste Kamer Caminda a haci entrega di un dossier titula Hoffa. Segun parlamentario Vrolijk e documento aki ta sirbi pa presente na Eerste Kamer y e puntonan di bista di Aruba riba e proposicion di ley di Reino relaciona cu Hoffa. Minister Wever, Minister di Finanzas di Aruba, a participa tambe den e Inter-Expo e hunto cu señora Ongering. Esey maya algo hopi rar, no? Y esey full Reino tambe haya hopi rar. Dicon? Pasobra Minister Wever, apenas tin un par di dia como minister, vamos a dig'e mas par di luna, su relacion cu CFT ta casi nada, pasobra el a haya un presupuesto binti 25 ya aproba door di CFT, unico cu e mester a atende cu nan ta locual cu ta e supletorio, supletorio e begroting binti 26 cu a ser entrega, bo relacion cu nan ta asina tiki y El a e esei a val op tambe den e delegashon di Kòrsou, prinsipalmente señor Mike Williams por duna name riba esei. Kon bo por relatá e uitlating òf e presentashon di señor Wever huntu ku e e voorzitter di e kema di e CFT si esei no tin influensia polítiko, si esei ta manda un mensahe robes? Na ñun dos no por a contesta. El a bisa no, mi ta presentando solamente con e proceso a bay. E minister tambe ta bisa no, ami e samenwerking ta importante, pero y nan a cuestiona hopi pasobra nan a cay tambe riba e locual cu a pasa recien tambe na Corsou cu e uitlatingan di CFT pa locual cu ta ex minister Silvania cu e ta ta bou investigacion y di su CFT mester a manda un carta pa rectifica cu no ta esey nan ke men. Ke men e, e, anto esey ta ta e, e den e parti Corsou nan, locual cu ta ta nan. un tiki reclamo pa locual cu ta e metemento, pasobra si bo ke ta un un lugar, CFT, un lugar completamente onafhankelijk, bo por ta presenta cu Minister di Finansa y pio di Aruba. Paki bo no a kisi Kòrsou, bo no a kisi Sint Maarten, kebe nèt dje Aruba. Anto nan a sinti ku eigenlijk bo skucha e gang, tur e gruponan nan ta sinti e komo ta un tur ta tira aki bou pa por logra e Rijkswet akinan hunto ku CFT. Esei ta lokual ku remarkenan ku ta ser tirá den gang i ami ta sinti mi bergonsá, so nos e pais ku a bringa pa Staats Apartes, anto ora bo wak un reakshon di un minister tambe di Finansas aktualmente di Kòrsou ku tambe ta nan, señor Charles Cooper, Unda ku e ta bisa nan, Mi ta duna boso un un ongevraagd advies, pa keda leu, pa keda leu for di e Rijkswet, so anos ke sali for dje. Nos a kumpli tres aña, i na final di dia, ora yega momento ku nos ta pidi pa sali, nan ta bisa bo no ta sali. Bo ta keda pegá den dje, i añas ta bai, i aboso ku a bringa tantu pa nos boso staatsapart, pa boso outonomia, awor ta asina fásil boso ke entreg'é sin un motibu. Sin un motibu válido, pasobra finansas ta na òrdu. Esei tambe e señora Ongering a presentá, ku nos finansas na òrdu, ya nos a yega 60% práktikamente di nos GDP na debe, pa asina nos GDP sorry na debe, pa asina ei ya nos ta yegando kasi dies aña promé ku proyekshonnan, nos mester yega 50%, primer Aruba su fundeshi finansiero ta sólido, nos ekonomia ta sólido, bèrá bo tin ku desiversifiká aki aya, Pero naturalmente una bes bo cupunsa paga debe, presion di debe tambe ta baha. Den un entrevista cu señor Ivo Valdez di organisacion di opa ta indica cu nos grandinan no ta bay un dokter pa smak. Tur hende ta bay dokter paso tin mester di ayudo y kier un ayudo na momento cu tin mester di dje y no cinco luna despues. Ivo Valdez di opa lamentablemente ta indica cu tin un cantidad grandi di persona cu a muri sin cu nan haya un yudansa na dokter debí cu nan mester warda lunanan largo pa haya un cita. Segun señor Valdez, gobierno a cambia pero ainda no a mira ningun maneho pa nos grandinan. Anto net e hende ne, Wan ñu hende no ta bai sek un dokter pa smak. E ta bai pasobra e ke ayudo. Anto bo ke ayudo na e momento ku bo nesei dje, no sinku luna despues. Bo sa kuantu hende a fayesé kaba sin yega e edat ei òf sin yega e momento di haya e sita? Mi konosé un par di kaso kaba djesei. Ta p'esei mi ta trese kon aki dilanti. Pasobra manera nan ta bisa niun muska ta bulando. M'a trese koki un par di biaha den un par di reunion, e kontesta ku m'a haña ta, Sí, pero e kantidat di hende ku ta hende grandi ta haltu, ke men ta normal ku nan ta muri mas hopi tambe. Alou nos no ta un un pais onderontwikkeld, mi pone asina. Anto ami ta pensa si ami ta minister di Salubridat Públiko, mi mester tin data pa mi sa pa mi adaptá mi maneho. Nos tin un AZV bèrdat, pero e ta solamente pa cure, no pa care. Anto nos tin nos tin añas ta pidiendo pa nos grandinan haña un kuido, un kuido nesesario. I si esei sosodé, mi ta sigur ku e kantidat di hendenan ku ta fayesé lo baha. Awor, mi ta puntra mi mes tin bia esei nos kier òf nos kier pa dor ku e kantidat ta hopi haltu di hendenan grandi aki riba, nos ke eliminá nan? Anto ken ken òf ki pais nos ta kriando? Awor, e mesun hendenan ku ta por ta ta oponé pa sierto konan òf ta kritiká sierto konan, anto mi ta bisa, Boso ta pensa ku boso ta bira grandi? Òf e mama di bo òf e tata di bo no ta bira grandi? Anto bo ke pa e muri na un edat yòn? Bo ke pa bo nietunan, pa bo yunan konosé nan abuelonan? Anto e ta fastioso. I kada bes mi ta ripará ku nada no ta kambia. Nos a kambia di gobièrnu, bèrdat, pero te ainda mi no wak niun maneho pa hende grandi. E televidente mas akurato Komité Olímpiko Arubano a klausurá 2025 ku nan Asamblea General. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Baki den Bario, otro siman mas serca di bo. Trece bo sushi djes tres di december, shet or y mei te cu djesun or di mainta na Barcadera. Ban haci Aruba limpi! Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Djasabra mainta ultimo Comite Olimpico Arubano, COA, a tene nan segundo Asamblea General di aña na Holiday Inn Resort Aruba and Casino. Durante e Asamblea General di fin di aña ta trata e presupuesto y plan di e maneho p'e siguiente aña, den e caso aki, binti binti seis. Banda di esaki a trata e aprobacion di establece statutonan cu a ser actualisa y aproba durante e Asamblea Extraordinario di april ultimo, ademas di awor aproba dor di Comite Olimpico Internacional. Ku esaki e statutonan aktualisá ta keda kompletamente aprobá i COA ta perkurá pa kumpli ku tur rekisito legal manera pidí dor di lei. Awor ku e statutonan establesí i aprobá, lo hasi e último stap nesesario ku notario pa legalisá nan. Akinan nos ta na e Asamblea General unda nos Capacity Building Training a tuma luga dentro di e asamblea. Esaki ta enserá e sinku tópikonan ku nos a neem over di e programa ku nos a hasi ku ta tarda sinku luna. E tópikonan aki ta enserá leadership and governance, financial management, sport specific planning, strategic partnership i marketing and communications unda e federashonnan a bin hunto den lès i agrega tur kos ku nan a siña, tur e kontenido pa asina realisá un plan stratégiko i asina nos a eligí tres finalistanan ku e tòp tres plan stratégikonan unda nan ta tuma nan tempu pa hasi presentashon i asina nos lo eligí e tres ganadornan. Today we were present at the Olympic Committee Arubano Asamblea General. Um, we were here mainly here to, uh, to approve uh, the new policies and uh, the annual financial statements. And uh, additionally, certainly for us as the Aruba Aquatic Federation, we are part of the COA capacity building, uh, which is important to uh, improve governance within the federations. It's important to improve that governance federation because it gives direction to um, the board. In our uh, case, it's uh, mainly the liaisons in the different uh, disciplines, which is uh, swimming, open water, artistic swimming, and um, elementary swimming. Um, We presented our work um, here at the, at the Assemblea and um, yeah, luckily for us we were chosen as a, a tied winner together with the um, Athletic Aruba uh, Federation, so congrats to them as well. Uh, we want to thank uh, COA for uh, the opportunity that we could present our strategic work, our direction, our policies and all the work that we have been doing. Uh, this is a big achievement for the whole team, so all the board members and all the volunteers, all the officials, coaches, athletes, uh, parents, everybody involved in this game who contributed to this achievement for uh, Aruba Aquatics Federation. So uh, thank you everybody, uh, thanks to the federation and thank you to uh, COA. Despues di un aña cu a traha riba e proyecto, ademas di atende diferente modulonan presencial pa asina por sigui lesnan den profesional nan den e ramo di maneho deportivo, Jonathan Wever ta exitosamente termina e curso MEMOS, esta Executive Masters in Sport Organization Management Edition number dies na Spañó. Pa por logra y termina e curso aki a traha un tesis na idioma di Spañó cu tin como titulo Fortaleciendo el deporte de Aruba, una plantilla estratégica para federaciones nacionales. Una bes a entrega esaki, a presenta e proyecto dilanti un tribunal di profesornan di e curso y dilanti di un publico na Museo Olimpico na Lausanne, Suiza, unda a ricibi noticia positivo di a keda aproba. Siman pasá mi a bolbe bèk for di Lausanne, Suisa, unda bo tin e ofisina di Komité Olímpiko Internashonal, unda mi a logra terminá eksitosamente e kurso di MEMOS, ku ta un masters di Sports Organizational Management. I nan a bai defendé mi tésis final ku mi a entregá despues di un aña di diferente módulo presensial unda ku mi a haña e oportunidat di bai promé Barcelona, despues México i finalmente Madrid i Lausanne mes. Aki dilanti di un tribunal di diferente profesornan, sea di e curso di Memos mes sino di e Universidad di Lleida, cu ta e universidad na Spaña cu ta carga e proyecto aki, a presenta esaki. I finalmente despues a present'é dilanti di e publico cu tin na e Museo Olimpico durante e dia aki. E proyekto ku mi a presentá, pues e tesis ta básikamente un investigashon na e nesesidatnan mas grandi pa e federashonnan di koa pa ku maneho i a base di esaki a sali un proyekto kual ta un template pa yuda e federashonnan traha un plan stratégiko ku bista riba mehorashon di maneho a plaso largu i tambe planifikashon a plaso largu. Mester bisa ku e plantia aki, pues e template aki ya a wòrdu entregá na e federashonnan Den kuadro di e Capacity Building Training kual nan ta bezig ta sigui desde aña pasá, nos a kabi kulminá fase dos i esei tabata e fase unda a kuminsá papia di lokual ta trata plan stratégiko i awor den e siguiente fase ku lo kuminsá den 2026 lo bai pa yuda e federashonnan riba un nivel individual pa logra esaki. Klaramente mi lo kier gradisí Komité Olímpiko Arubano Solidaridat Olímpika i e Memos Association pa e oportunidat ku mi a wòrdu brinda. Danki tambe klaramente na Solidaridat Olímpika ku mi a logra haña un scholarship pa por a hasi esaki. I ku esaki awor den man mi ta spera di por sigui yuda e federashonnan lokal pa asina nos por sigui yuda desaroyá deporte na Aruba. E televidente akurato nos ta presenta nos sekshon internashonal. No bai niun kaminda, keda ku nos. Un momento pa gradisí. I un aña nobo di speransa di nos pa boso. Ku salud, ku union. Nos ta deseá bo pas i armonia den bo kas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba! Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y den nos segmento internacional, lider di oposicion venezolano Maria Corina Machado a yega Oslo pa ricibi su Premio Nobel di Paz y a informa durante un conferencia cu e lo bolbe bek Venezuela y a bisa cu Venezuela lo ta un pais liber. Ya pasa un aña caba di aresto di Luigi Mangione den un McDonald's sinta na Pennsylvania. Luigi Ta awor akusá di a mata e CEO di United Healthcare Brian Thompson i ta preparando pa e huisio. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Luigi Mangione, who was charged in the deadly shooting of United Healthcare CEO Brian Thompson, came face to face with the officers who arrested him just one year ago Tuesday inside a Pennsylvania McDonald's. I have a customer here that some other customers were suspicious of, that he looks like the CEO shooter from New York. The responding officers found potentially incriminating evidence in Mangione's backpack, evidence that now Mangione's attorneys are seeking to have tossed from his trial. The evidence is particularly damning uh, against this defendant, and so they're going to work hard to try to exclude it. Body cam video played in an ongoing pretrial hearing showed officers who arrested Mangione debating whether they needed a search warrant to look into his backpack. An Altoona police officer testifying that she wanted to check the backpack for a possible bomb. But she said instead she found a fully loaded magazine wrapped in wet gray underwear and a Faraday bag designed to block electromagnetic interference that contained a cell phone and a passport. The officer also testifying they found a gun and a silencer, plus a notebook and a handwritten note dated the day after the shooting with seemingly a to do list of change hat, shoes, and pluck eyebrows. Mangione's lawyers argue that the contents of the bag should not be evidence because the search was done without a warrant. The standard is whether those searches are reasonable under the law based on a totality of the circumstance and based on what the, the officers knew at the time. A tempranas horas de la mañana comenzaba la agenda del día 11 de diciembre en Oslo con la visita de la galardonada al Premio Nobel de la Paz 2025 María Corina Machado al Parlamento noruego, para luego dirigirse a la oficina del primer ministro sobre las 10 y 20 de la mañana, donde tuvo un encuentro informal con los medios acompañada por el primer ministro noruego. A las doce y media comenzaba la rueda de prensa oficial en el Gran Hotel con la presencia de dos responsables del comité noruego que acababa alrededor de la una y media de la tarde. Por su parte, Edmundo González ha tenido un foro por la bienvenida del Premio Nobel de la Paz en la Universidad de Oslo. Asimismo, María Corina Machado no tiene ningún otro plan confirmado para el resto del día. Quiero hablarle a todos los venezolanos que están aquí y que están en Venezuela. Todos sabemos que este ha sido un reconocimiento para cada uno de nosotros, 30 millones de venezolanos, que nos ha unido porque hemos celebrado en todos los rincones de Venezuela y en Venezuela a veces por dentro, a veces en iglesias, a veces solo en las cocinas de nuestras casas porque no se podía celebrar en las calles, pero en tantas ciudades alrededor del mundo. Y mi deber era venir a recoger este premio para llevarlo de vuelta a los venezolanos. Y pronto estaré de vuelta en Venezuela y sé que muy pronto ustedes también, ustedes también. Yo le, he definido con una palabra, emociones. Eh, son eh, huracanes de emociones, torbillos de emociones, eh, en todos los sentidos, ¿no? Porque es primero la espera, pudo salir, no, no la capturaron, no la agredieron, si iba a llegar, cómo iba a llegar, si llegaba a la hora, pero llegó. Lo importante es que llegó, ella viene fortalecida. Yo he dicho que Mara Corina es esas mujeres de temple, eh, que los que hemos conocido de cerca su manera de ser, es, una, es todo terreno, es toda voluntad, es eh, con el horizonte de Venezuela por delante, es una mujer disciplinada, por eso ha logrado, ha logrado resistir esta lucha también en la clandestinidad, que no es lo mismo que estar cara al sol. Es una mujer que se dedica a tiempo completo. Yo he dicho que ella trabaja no 24, sino 25 horas, porque ha cambiado hasta eh, eh, las horas del tiempo. Y viene aquí a recoger su premio, que se lo ganó. Pero lo más importante es que lo viene a recoger para llevárselo al pueblo de Venezuela. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba y nos kier a recorda pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia of cualkier di nos programanan un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.